Good evening, itu Akashvani Kohima. Sam laga khobor puri ase Im Kunglongla. Pohila headlines. Chief Minister Neiphiu Rio pra koise, naujawan khan tu pasot somoi laga biswas ase. Nurturing Neighborhoods Challenge nichete 10ta jitia cities majoti Kohima bi thaki ase. Karbi Anglong Police pra 15 crore toka dam nishina thakia heroin 1.6 kg tu dhorise aru social media te free laptops dibole message thakia tu misa ase bili center pra sapha kuri janai dise. COVID-19 cases laga ginti tu desh laga kisuman jaga te bishi jaldi barhai thakia karone ami khan laga khobor huni thakia khan logote hushiar aru surakshit thaki kena pura vaccine tu lobole aru dusra khan aru bacha khan umar te 15 pra 18 majoti thakia logote motob di kena vaccine lobole dibole onurodh kuri ase. Coronavirus laga notun Omicron variant tu chinta bhabana ekta ase, itu nimite morom pra itu tinta asan kadam khan mani kena bachi thakibi. Face mask pindibi, social distancing karone 6 feet dur rakhibi, hat aru mukh laga sap sapha te dorkar rakhibi. COVID logo juria jankari aru guidance nimite National Helpline numbers 011-23978046 aru 1075 aru State Helpline number 1800-345-0019 te contact kuribi. Itia pura khobor. Chief Minister Neiphiu Rio pra aji koise, naujawan khan tu pasot somoi laga biswas ase. 65th Kohima Village Sports Association Meet 2022 tu Kohima local ground te khulai dia somoi tai pra koise, naujawan bishi pra meet te bhag lua dikhi kena mon khushi ase. Etu karne tai pra sob naujawan khilaria khan logote nijor paria sobse bhal pra sportsmanship laga atma te khilibole aru nijor manu khan logote bhal naam tu ani dibole onurodh kurise. Rio pra koise ki ekta bhal khilaria hobole karone bhal physical fitness thakibo lage aru dimag sapha rakhibo lage. Tai pra koise ekta bhal khilaria hobo karone mana kuri dia dawai pani pra dur thakibo lage. Rio pra koise khilaria khan tu discipline laga quality thakibo lage aru sports te kamyab hobole icha hoile nijor superior logote kotha khan manibo lage. State te political dukh thakia karone Naga khan age barhai jabole napari bili koi. Chief Minister pra koise, naujawan laga pasot somoi tu bhal kuri dibole Naga khan eke logot milabo lage. Tai pra koise political dukh thakia karone state pra age barhabole aru bishi tu sports laga field te barhai jabole paria nai. Kintu tai pra koise sorkar pra unnoti te aru bishi tu state te sports infrastructure laga field te paria sobse bhal kam tu kuri di ase. Tai pra ako koise ki state tu qualified hua karone sorkar pra national games khan rakhibole icha ase, kintu local khilaria khan pra kuno medals khan jitibo naparile state karone itu sorom hobole ase. Hopta lamba event te athletics, football, basketball tu mota khan nimite, volleyball tu mota aru maiki khan karone, wrestling aru indoor khan rakhibole ase. Smart Cities Mission, Ministry of Housing aru Urban Affairs pra Van Leer Foundation logot milai kena host kuria Nurturing Neighborhoods Challenge technical support tu WRI India pra dia niche Kohima tu 10ta jitia cities majoti thaki ase. Kohima tu seventh te rank kurise aru Bangalore tu sobse ucha te thaki ase, tar pasot te Hubballi, Dharwad aru Indore khan thaki ase. Kohima Smart City Development Limited pra challenge te multi-purpose public space laga project te bhag loi kena Government Middle School, Forest Colony, Kohima tu ani dise. 60 upor applications te 25 cities khan tu cohort stage karone shortlisted kuri dise, jon te Kohima tu shortlist kuri dia cities majoti ekta thaki ase. Nurturing Neighborhoods Challenge pra neighborhood level te healthy early childhood development tu umar 0 pra 5 sal bacha khan nimite barhai di kena Indian cities laga planning aru management te dorkar tu rakhi ase. Karbi Anglong Police pra aji heroin tu 1.6 kg, jun laga dam tu 15 crore toka nishina ase, itu tu Khatkati pra kabza kurise aru duita accused manu tu dhorise. Manipur pra ahia ekta truck te bisarise aru consignment tu 115 sabun cases te lukai kena thakia dhorise. Center pra sapha kuri janai dise ki COVID-19 thakia karone virtual learning te motob dibole karone sob manu khan logot Education Ministry pra free laptops dibo bili social media te khobor thakia tu misa ase bili koi dise. Press Information Bureau pra sob logote etu nishina message khan forward na kuri bole onurodh kurise. Etu pra ako sob logote etu nishina message misa khan tu bhag kuria link te kuno personal jankari khan bi janai na dibole koi dise. Apni khan Akashvani Kohima pra dia khobor huni ase. Apni khan pra ko ami khan laga YouTube channel AIR News Kohima pra etu news bulletin huni bole paribo. Advisor Prisons, Printing aru Stationery H Hayeng pra sports tu ekta career hisape uthabole aji koise. Khiamniungan Sports Council Meet 2022 laga khotom hua ceremony Noklak te tai pra kotha korise. Hayeng pra koise sports aru sob kam te discipline hobole lage. Tai khan logote nisa kuri dia dawai pani khan pra dur thaki kena mehenet pra kam kuribole tai pra advice dise. Khiamniungan Sports Council pra event khan jorka kuri kena district te khilaria khan logote hubida aru platform dia karne bi Hayeng pra mon khushi janai dise. Advisor pra ako certificates khan tu Chochoi T Khusong Bosti pra, Songmophi Thangnokyan Bosti, Niansai T Thang Bosti, Mochioki Thangnokyan Bosti aro Sangchio T Khiamniungan Sanglao Bosti khan logote state aro national level represent kuria karne certificate dise. Great Indian Travel pra mota aro maiki Kaustav Ghosh aro Lakshmi Sorti Navi Mumbai Maharashtra pra Pan India Tour te 101 days jai kena COVID-19 pra dukh ulai dia local business khan logote platform #ISupportYourBusiness pra motob aro empower kuri di ase. Etu duijon pra ekta four wheeler te tai khan laga mofusal tu 1st December 2021 pra shuru kuri kena 11 March 2022 te khotom hobole ase. Ghosh aro Sorti jon pra Imphal te jua kali Kohima te pungji ahise. Taijon pra 17 states cover kuri kena kam se kam 10,000 kilometer opor mofusal jaise. Tai khan pra rasta pra mofusal jua somoi te alag alag organization pra eki bhal bhabna thakia manu khan te Rotary Club nishina logote log kurise. Kaustav Ghosh pra koise ki tai khan laga campaign pra huru bipar khan logote motob di kena tai khan nijor laga brands banai di kena paijan kuri dibole ase. Taijon pra ahia kali Arunachal Pradesh te jabo, tat pasate Guwahati aro Gangtok te jabole ase. Aadhaar Center tu Longleng te DC laga office te January 15 tarik lagu kuri dise. Deputy Commissioner Longleng M Shayong Phom pra koise ki Aadhaar Center khulai dia tu dorkar ase, juntu pra fees lua te kunu galti pra nabujibole aru pasot somoi te kunu dukh hobole nadibo. Tai pra NGOs khan logote mil milap dibole aru eki somoi te Aadhaar supervisor logote mon di kena kam kuribole aru manu khan logote sobse bhal service tu dibole onurodh kurise. Aadhaar Center laga kam khan sabole ekta administrative officer tu rakhi dise. SDO Civil Longleng Throngtiba T Sangtam pra DC office Longleng te Aadhaar Center wapas rakhibole district administration pra dukh digdari pa khan te telephone bill na tirai kena thakia sapha kuri dia, notun internet facility laga connection kuria aru lockdown nishina pra dukh hua khan tu janai dise. Tar pra janaise ki internet connectivity tu bishi mehenga ase, etu karne Aadhaar enrollment yani correction kuria fees khan dusra districts pra olop bishi hobole ase. Tai pra NGOs aro civil societies logote nijor nijor jaga te issues khan buji kena jankari parhai dibole onurodh kurise. DAO Longleng Yangchong Phom pra alag alag central flagship programs te beneficiaries karne Aadhaar laga dorkar aru etu laga dusra dorkar khan laga kotha kurise. Tai pra joma kuri thakia khan logote Aadhaar enrollment somoi te thik aru sahi jankari khan dibole onurodh kuri dise. Aru Sukrini Mini Hornbill Festival aru Inter Ward Tournament laga 17th edition tu Phek Town Youth Society pra Department of Tourism aru Nehru Yuva Phek logote milai kena January 15 tarik pra Phek local ground te shuru kurise. Deputy Commissioner Phek Rosovoli Dozo pra koise, Phek town laga manu khan karne dangor din ekta ase, kile mane tai khan pra nijor forefathers pra rakhi ahia dangor festival laga authentic celebration tu manaise. Tai pra manu khan logote dhun culture aru social adat khan tu harabole na dibole aru COVID-19 protocol tu dorkar hisab mani rakhibole koi dise. Khobor ses dia ko headlines dubara janai di ase. Chief Minister Neiphiu Rio pra koise, naujawan khan tu paso somoi laga biswas ase. Nurturing Neighborhoods Challenge nichete 10ta jitia cities majoti Kohima bi thaki ase. Karbi Anglong Police pra 15 crore toka dam nishina thakia heroin 1.6 kg tu dhorise aru social media te free laptops dibole message thakia tu misa ase buli center pra sapha kuri janai dise. Aru aji rati laga Nagamese khobor iman te ses kuri ase. Good night.